hpe ngwipyaw simsa nga mu ga, ngu shawng nnan shakram dat mayu nngai law. Hkristu hta e tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai mi shata gaw anhte Katolik nawku hpung hta e, Chyoi pra ai Nu Maria hpe laik lai hku shagrau shara let, Nu Maria lata hku na shaman chyeju ni hpe hpyi la nga ai shata rai nga ai. Ya ndai ten hta e, anhte a mungdan hta e, anhte yawng gaw ruyak jam jau hte aten hpe tawt lai taw nga ai ten rai nga ai. Dai re majaw gaw, Nu Maria lata hku na anhte hta e ra nga shaman chyeju ni hpe kamsham ai myit hte hpyi la ga, ngu shawng nnan n-gun jaw dat mayu ai. Grau nna, Wa Sara daw hku na, anhte a mungdan a matu, anhte a matu, hpan masum hpe e laik lai hku na hpyi hpyi la na hpe n-gun jaw dat mayu nngai. Nambat langai gaw, ndai zawn re ai yak hkak nga ai ten ni hta e, anhte a makam masham hpe ngang ging ai hte e, Madu Karai Kasang Wa a hpang de hkan nang shakut lu ai chyeju ni hpe anhte hpyi la ga. Nambat lahkawng hku na, anhte a mungdan ngwipyaw simsa wa na matu hpyi la ga law. Nambat masum hku na gaw, majan a majaw ruyak jam jau hkrum nga ai nu wa hpunau ni hpe Karai Kasang yun hku bausin makaw maga ya let, lam woi madun n-gun jaw ya u ga, ngu nna anhte Nu Maria lata hku na Wa Karai Kasang kaw hpyi ga, ngu nna n-gun jaw dat mayu nngai. Nu Maria gaw anhte hpyi ai akyu hpyi ga hpe galoi mung n nyet kau ai sha, Kasha Yesu kaw e hpyi ya nga hpe anhte kamsham ga law. Mi shata ahpang shadum shani hta e mung, anhte mare kahtawng ni hta e, chyoi pra ai hkum hte Nu Maria hkrang sumla hpai let, mare shinggrup nna akyu hpyi la na hpe mung, yawng hpe n-gun jaw dat mayu ai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law, Karai chyeju kaba sai.